kamataʻanga ʻo e fakafāmili Uēslia ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo hono Laumālie, ʻoku ʻiate kitautolu. Fakatapu ki he faifekau ʻo e taulaʻeiki kotoa pē ʻi he Siasi Hefusipa, kau makau fakataha ʻi he efiafi ni. Fakatapu ki he pekia, Taʻahine Mele Leʻatamae, ʻoku ne toka ʻi he fakalakepa makatuʻunga e kamata mai ʻi he efiafi ko eni. Fakalakalaka ʻOtua mo e fakatapu. Tapu ki he fahu, pehē foki ki he kāinga kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, ki he puke ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ko eni, ke fai ai ʻetau fakafāmili. Ko ia, ʻikai ke toe fakalōloa, kole ke kamata ʻi loto he efiafi ko eni, ʻaki haʻatau himi. Kole pē ke mou lava ʻo ʻalu ki ʻolunga he houa ko eni. Himi 540, lau ʻiate kitautolu he houa ko eni. Kole pē ke lau ʻiate kitautolu e veesi ʻuluaki, kole ke tau hiva pē mei ai he efiafi ko eni. ʻE, ʻe, ke fakasio mai ki he kau mālōlō. Hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Veesi hono ua. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau. Nofo langilangiʻia, ʻafio ko e hā. Veesi hono tolu. Kuo futu ē ʻenau moʻua ʻe he ngaahi faingataʻa. ʻOku nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa ʻetau hala. ʻO fou e ʻū mamahi, maʻu pē puleʻanga. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi. Naʻa ke ʻi muʻa koe ʻi muʻa, talu pē mei he kamataʻanga. Ko e ʻOtua koe ʻo e fakatupu. Fakatupu e ʻunivēsi, māmani ko eni, toʻukupu kelekele, ʻa ia ʻoku mau fetāʻutuʻi ai. Tala e hala fononga ʻo e māmani ko eni. Ko e faingataʻa ʻo e moʻui, kuo pau ke mau fou ai. ʻE ʻOtua, ʻi he houa ko eni, ʻoku mau fakatahataha mai, ke mau fakahā, ke mau fakaʻapaʻapa kiate koe, pea mo hoʻo pule aoniu, te mau kei tukulolo pē kiate koe. Sātai taʻeliua ho huafa. ʻOtua, ʻoku mau hū kiate koe ʻi he houa ko eni. Kapau te mau sio ki heʻemau ʻamui, hoko mai e houa ko eni, ko ʻemau lea pē ia, fakafetaʻi, mālō Sīsū. Kamataʻanga failoto e efiafi ko eni. ʻOtua, ʻoku mau fakatapui kiate koe. ʻA kimautolu kotoa pē, fāmili, siasi, pea mo e maheni. ʻE ʻOtua, ke ke langilangiʻia ʻi heʻemau meʻa kotoa pē ʻoku fai. ʻIo, he ko hoʻo taumuʻa ki heʻemau moʻui, ke ke langilangiʻia ʻi heʻemau moʻui. Ka ʻi he efiafi ni, polokalama ʻoku fakahoko he efiafi ni, ʻoku mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne lotolotoi ʻiate kimautolu ʻi ha meʻa te mau fai, ʻi ha meʻa te mau fou ai, ke ke langilangiʻia pē ho huafa. Kau mo kimautolu, tangataʻeiki faifekau, pehē foki fāmili, uitou, pea mo e kāinga ʻi he efiafi ko eni. Fakafoki ke langilangiʻia tokotaha pē ho huafa, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaʻapaʻapa lahi he houa ʻoku tau ʻi ai. Fakaʻapaʻapa ki he faifekau, uitou, pehē ki he kāinga mo e siasi he efiafi ni. Fie puke ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi, taʻahine ko Mele Latava, ʻoku ne toka ʻi he fakalakelo. Pea mo e fekau ʻa e ʻOtua ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu he efiafi. Mele, ʻoku ne toka ʻi he fakalakelo. Ka e fekau ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau puke, he ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e toenga hala fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Maʻu e tala he efiafi ko eni. Ko eni ʻa e lea ʻomi fakamaʻu ki ai ʻetau fakafāmili he efiafi ko eni. Kāinga, fāmili, ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua. Fakaʻamu ke tau fakakaukau ki ai. Ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua. Fehuʻi kiate kitautolu, fehuʻi kiate au. Ko hoʻo ngāue kia hai? Ko e taimi mo hoʻo mālohi ʻo hoʻo ngāue ʻoku fai, ʻoku ke tuku ki ai hoʻo mālohi, pea mo hoʻo taimi, ʻoku ne tala mai ʻa e meʻa ʻoku ke ʻofa ai. He ko eni, ʻi he hala fononga ʻoku tau fononga ai, ʻoku kanokato ʻa e nāunau ʻo Sihova ʻi heʻene finangalo lelei, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau lea, ʻi heʻetau laka, ʻi heʻetau ngāue. Ka fakaʻamu pē ʻi he efiafi ko eni, ʻomi kiate kitautolu ʻa e folofola he efiafi ko eni. Tohi ko ia Sione, vahe 3, pea ko e veesi ko ia hono 19 ki he 21, te u lau kiate kitautolu. Pea ko eni e fakamaau, kuo hoko mai ʻa e maama ki māmani, pea ʻofa ʻa e kakai ki he poʻuli, ʻo ʻikai ki he maama. He ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ngāue kovi, ʻoku ne fehiʻa ki he maama. Naʻe ʻilonga ʻa ia ʻoku feia ʻa e moʻoni, ʻoku ne haʻu ki he maama. Koeʻuhi ke eʻa ʻene ngaahi ngāue, he ʻoku fai ia ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tongia ʻa e kaveinga efiafi ko eni. ʻI heʻeku ʻiloʻilo pau, ko e moʻui ʻa Mele Latavave Vaka, ko ʻene ngāue kotoa pē naʻe fai, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he maheni, ʻi he ʻātakai, naʻe fai ia koeʻuhi pē ko e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi he efiafi ni ia, ʻoku talamai ʻe Siope kiate kitautolu, naʻa ku haʻu halaʻatā pē. Pea ko e hā ʻaku te u toe fai lotoloto ke u foki pea mo ia? ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni. Teka ʻa e saliote ʻo taimi, mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻa e taimi ki he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi ke mate, ʻoku ʻi ai e taimi ke moʻui. ʻOku ʻi ai e taimi ke tō, ʻoku ʻi ai e taimi ke utu. ʻOku ʻi ai e taimi ke fiefia, ʻoku ʻi ai e taimi ke mavahe. ʻOku ʻi ai e taimi ke fehokotaki, ʻoku ʻi ai e taimi ke māvae. Makatuʻunga ʻi he meʻa kotoa pē, talamai e folofola kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻa hono taimi ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ʻe fāmili, ke tau fakamoʻoni ki he moʻoni. Ke hoko ʻetau moʻui ke hulungia atu ai ʻa e maama ʻa e ʻOtua. Folofola naʻa ku lau kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni, talamai kiate kitautolu, naʻe hoko mai e maama ki māmani, pea lahi ange ʻenau ʻofa ki he poʻuli ʻi heʻenau ʻofa ki he maama. ʻI he fakakaukau pē ʻe taha ko eni, koeʻuhi ʻoku kovi ʻenau ngaahi ngāue hūfanga he fakatapu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u lave ange ʻamui ange, ʻe fāmili, ʻa hono mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻoku tau fai, ke tau ʻomi ia ki he tēpile. Moʻui e kaunanga ko eni, naʻa ne loto ʻaki ke fakalelei pea mo hono fāmili. Fēfē koe pea mo au? Moʻui e kaunanga ko eni, naʻa ne loto ʻaki ke huelo atu e maama ki hono kaungā fononga. Ko e ngāue ia ʻoku talanoa mai ki ai e folofola. Pe ko e hā e ngāue ʻoku tau fai ke langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua. ʻOku toe fakamoʻoni mai pē ʻOtua kiate kitautolu. Moʻui pe mate, ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku talanoa mai e folofola kiate kitautolu, ʻe fāmili. Kuo mahino e hala ia ʻo vele. Ka toe eni koe, pea mo au. ʻI he hala fononga ʻoku ta fou ai, ʻoku ʻalu ke toe faingataʻa, ke toe faingataʻa. ʻOku tūʻulu, ke toe palakū ange ʻi he meʻa kotoa pē. Ka fakaʻamu ke tataki kitautolu ki he fakakaukau ko eni. Tohi ko ia Kalētia, vahe hono 6, ʻi he ngaahi veesi ai, ʻoku ne tala mai kiate kitautolu. Ko ia ʻoku tō ʻe he tangata, ko ia pē te ne utu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO kapau te tau tō ʻi he kakano, te tau utu ʻi he kakano ʻa e ʻauha. ʻO kapau te tau tō ʻi he laumālie, te tau utu ʻi he laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE fāmili, ko e pole mo e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he efiafi. He ʻikai ʻaupito ke tau tō siaine, pea tau utu ko e hopa. ʻIkai ʻaupito. Ko ʻetau ngaahi ngāue, tala mai e tohi ko ia Fakahā kiate kitautolu. Vakai, naʻá ku sio, ne tutuʻu ʻa e lalahi pea mo e iiki. ʻI he tohi, pea mo e ngaahi tohi, ko e tohi ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ne fakamāuʻi kinautolu ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Huluhulu e lēsoni he efiafi ko eni, ne tala mai kiate kitautolu. Veesi ko ia hono 20. Ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻi he maama, ʻoku ʻikai te ne haʻu ki he maama, ʻoku ʻilonga ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku feia ʻa e moʻoni, ʻoku ne haʻu ia ki he maama, koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE kāinga, fakapapālangi ki he haʻofanga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku fakaʻamu ke tokanga ki he fāmili he efiafi ko eni. ʻIkai ke mole ke mamaʻo, ko e tenga te tau tō, ko ia pē te tau utu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ko ia ʻoku fakamoleki ki ai ʻetau taimi, ko e meʻa ko ia ʻoku fakamoleki ki ai hotau mālohi, ko e meʻa pē ia te tau utu ʻi he kahaʻu, hala fononga ko ia ʻoku tau moʻui ai. Talamai naʻe hoko mai e maama ki māmani, ʻa ia naʻa nau fehiʻa nautolu ki he maama, ka nau ʻofa ki he pō. Ko e kuonga ia mo e taimi ʻoku tau moʻui ai. Koeʻuhi, ko e hā? Ko e kovi ʻenau ngaahi ngāue. Fakaʻamu pē, ko e pole mo e fakalotolahi kiate kitautolu fāmili he efiafi ko eni. ʻOua ʻe hoko e kiʻi meʻa ʻoku tau fou ai, ʻe tau fufū. Ka tau ʻomi ia ki he tēpile fua maama. Heiʻilo naʻa hulungia ai ko ē hotau kaungā fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAki ʻa e fakakaukau he efiafi ko eni, ʻe fāmili. Ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua. ʻI he siasi, ʻi he ngāueʻanga, ʻi he fāmili, fakaʻamu ke tau fakatokanga, ko ʻetau ngāue, ko e ngāue ki he ʻOtua. Pe ʻoku tau tauhi fāmili, tau ngāue ʻi he siasi, ngāue, tau ngāueʻanga, ʻoku mahuʻinga ke eʻa atu, ʻoku fai ʻa e ngāue ni ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻO kapau ko e fai ʻa e ngāue ko ia, ʻikai ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Tā, ko e fononga ʻoku hū ki ai ʻa e moʻui, ʻoku te ʻalu ke fakapoʻuli, ke fakapoʻuli ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tā lelei ke talanoa Sione he tohi Fakahā. Fakamāuʻi kinautolu, fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue. ʻOku ʻunu mai ʻa e taimi ʻoku vave ke toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taha ʻa e moʻui ʻoku ou moʻui ʻaki ke fakapapauʻi ʻa e hala fononga ʻo e moʻui, ke fakatapui ʻa e moʻui maʻa e ʻOtua. Sila, ngāue kotoa pē ʻoku fai maʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻunivēsi ʻoku tau moʻui ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Teka ʻa e salioti ʻo e taimi, tau ngāue ki hono faʻahitaʻu. ʻIo, ʻio, hono faʻahitaʻu kuo ʻosi ʻi ai. Talamai kiate kitautolu ʻe he tohi Fakahā: Vakai, ʻoku ou tuʻu he matapā mo tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo, pea ne toʻo e matapā, te u hū atu kiate ia, pea te ma keinanga fakataha pea mo ia. Ko e ongoongolelei ia ʻoku haʻu mo ia he efiafi ko eni, fāmili. Taʻahine ko Mele Lata Vave, naʻe ʻi ai e taimi naʻa ne toʻo ai matapā hono loto ki he ʻOtua: ʻEiki, hū mai kiate au, keinanga fakataha pea mo koe. ʻAmanaki ki he ʻapi ko ia, ko e ʻapi kuo ne teuteu. ʻIkai ha ʻila pea mo ha ngaahi feʻufeʻu, ka ko e ʻapi ʻo e māʻoniʻoni ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu hiva hosana. Ko eni ʻenau kaila: Lele mai, ʻai hoʻo ngāue ke fakamātoato, ngāue maʻa e ʻEiki. Taʻalo mai kau paionia. Tuʻu ki ʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fāmili. ʻOua ʻe hoko ʻa e hala fononga tō ai, ka ko eni ʻenau taʻalo: Lele mai. Fakapuepue ʻoku tau lele ai, ʻoku ne kei tuki pē fakaava kiate au. Fakaʻosi meiate kitautolu he efiafi ko eni, fāmili. ʻOku mahuʻinga ke tau fakapapauʻi ia tau ʻi he ʻēlia mo e ʻātakai ʻoku tau ʻi ai. ʻE ʻOtua, ko ʻeku fai pē ʻeku meʻa ni koeʻuhi ko koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻoku ke fai ʻa hoʻo ngāue koeʻuhi ke ke maʻu hoʻo tuʻumālie, koeʻuhi tamai ko e kalofake te mo e mole. Fakafetaʻi. Houa ko eni, kole, lava ke ki ʻolunga. Tau hiva 37 ʻo e himi, lau meiate kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻOku fua nounou ʻetau moʻui, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. Veesi hono ua: He ko hotau sino ko e meʻa vaivai, he ko hono tupuʻanga ko e kelekele ia. ka pekia ʻa hotau sino ni, ʻalu mei ai leva ʻa e laumālie. Veesi hono nima, hiva fakaʻosi mai ʻe tautolu he efiafi ko eni. Ke tau māvae hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu ki heʻetau mate. Kole ke mou meʻa ki lalo. Sihova ʻEloha ʻAfiona, he efiafi ʻoku mau ʻi ai, ʻikai pule pe unga ha meʻa, pea meʻa vakai mai ʻa e ʻAfiona. He efiafi ni, ko e efiafi fakakoloa kiate kimautolu. ʻOku hoko pē ʻa e māvae ʻoku fai ko e makatuʻunga ke teuteu ai ʻemau moʻui ki ʻitāniti, pe ko e teuteu ki mā. Pe ʻi he mate, pe ʻi he moʻui, ʻoku ʻamautolu ʻa e ʻAfiona. He efiafi ʻoku mau ʻi ai, ngaahi fofonga mai, tangataʻeiki faifekau, kau taulaʻeiki ʻo e siasi, uitou, fāmili, pehē foki e fāmili Melekatavave he efiafi ko eni. ʻOku mau fakatahataha mai ʻi he efiafi ni, ko e makatuʻunga ʻikai ia tengihia, ka ko e fakahikihiki ʻOtua ʻi heʻemau tui mo fakapapau ko e pule mo hoʻo aʻuniu ʻe taʻengata pea mo lauikuonga. Pehē pē ʻemau ʻamanaki lelei ʻi he efiafi ko eni, pea mo hoʻo folofola. Tuku pē ʻe ʻOtua ko e hā ʻa e ngāue ʻoku mau fai. ʻI he leʻo matapā, mau ʻi he tofunanga, ʻoku mau mātuʻaki ʻiloʻi ko ʻemau ngāue, ko e ngāue pē maʻa e ʻAfiona. ʻOku mau tukulolo atu kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Hoko ʻa e mole ko e langaki ki heʻemau ngaahi moʻui, ʻoku mahuʻinga ke mau moʻui mateuteu ki hoʻo toe foki mai. Fakamolemole ʻa Pāta mai, ʻoku ʻi ai ha ngaahi ngāue he fonongaʻanga, ʻoku mau ʻufiʻufi ia, koeʻuhi ʻoku mau mamaʻo pē mei he ʻAfiona. Ka ke angi ho laumālie ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho te ke fakamaauʻi kimautolu ʻo fakatatau mo ʻemau ngaahi ngāue. ʻI heʻemau ngaahi tōnounou, ʻoku mau hinga lafalafa ki ho ʻao. Tuku ke ke kau mo kimautolu ʻaki ho taʻataʻa. Ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻoku hanganaki mai pē mei muʻa ni, siasi pea mo e fāmili. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne kei hokohoko atu hono tataki kimautolu. Kapau te mau tataki ʻaki homau poto fakatangata, ʻe ʻi ai e māvahevahe, ʻe ʻi ai e fetōʻaki, ka ʻe Sihova ʻo e kau tau, tuku ke mau ngāue maʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ke ke langilangiʻia koe ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fou ai ʻi he efiafi ko eni. Lotu ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu he failotu mo fakakakato he fāmili. Taimi ko eni ʻoku tau fie fanongo ki he hiva ʻe taha mei he ʻImanuela. Ka hili e hiva ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Kelepi Misa ke fai ha kiʻi foʻi talaloto fakalaumālie. Ko ʻetau ʻamanaki melie. Fakatokangaʻi atu pē ko e 10 tau ʻosi. Ko ʻene ʻosi ia, ē? Ko e short pea nounou vave. Ko ia ko ʻetau ngaahi ʻū failotu ʻe ʻoatu pē ngaahi foʻi meʻa ko ē ke fai. Ko e himi pē, vahevahe Tohi Tapu, pea ʻosi ko ia pea kelesi. Pehē ʻa Hepisipa ia. Ngaahi failotu ko eni ʻoku toe, ē? He ʻoku kei tokolahi kau talaloto fakalaumālie. Ko e manatu melie ʻo e efiafi ni, pea naʻe teuteu pē ki ai mo ʻetau pō hiva pē. ʻOku lahi ʻene fakamatala e Tohi Tapu kehekehe mo ʻetau fakakaukau mo ʻetau moʻui, ē? Manuela, moutolu ʻi homou taimi, pea ʻosi ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Kelepi ke fai e talaloto pea tau toki hoko, toki hoko. Mālō, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo muʻaki. Fakalakepa, pehē ki he fahu, ʻulumotuʻa, fahaʻifale ʻa fefine mo tangata, kau taulaʻeiki, maʻu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he houa ko eni. Loto fale ʻa kāinga, tau fakatahataha ʻi he ʻaho ni ki he māsila lahi ʻo ʻene aoaoniu. Ko e ouau eni ʻoku ʻasi ai e māsila ʻo e aoniu ʻa e heletā fakatoumata. ʻIkai ke tau toe lava ʻo fakapekuʻi ʻaki ʻetau taʻefiemāvae ʻa ʻene ala mai ʻa e hele māsila ke vaheʻi. Mei he loto fale, siʻi ʻofa atu ki he Mata Tēvita pea mo e fānau mo e fanga mokopuna. Ko hoʻo kakala tauleva kuo tuʻusi ia he ʻaho ni. Mei he loto fale ki he fakalakepa, tali ke hokohoko atu. Tēpū ʻo hono laumālie, ʻo ne tuʻusi ia ki hono puleʻanga. Ko e ouau ʻoku ou fanongo ai, fakahokohoko ko e manatu melie ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou manatu e fou mai ʻa Sīsū ki Kāleli. Ko ʻene fou mai ʻoku ʻi ai e kiʻi fuʻu ʻakau ʻoku tuʻu, ʻoku ui ko e fuʻu sukamino. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano fua, ka naʻe fua he efiafi ko ia. Lele mai ʻa Sakeasi, ko ʻene fie ʻilo kia Sīsū pea ne kaka he fuʻu sukamino. Ke ne sio, pe te ne mātā tonu ki he hāʻele ʻa e fuʻu hele fakatoumata. Pea ko e hele māsila lahi taha he moʻui ko eni. Pea ko e fē ʻene vakai hifo ki ai, vakai hake heletā fakatoumata. Pea ne pehē, Sakeasi, hifo ki lalo. Te ta ʻi ho loto fale ki he ouau tuʻusi. Ko ʻena ʻi he loto fale ʻo Sakeasi, ne fakakakato hono tuʻusi ʻo e konga mahitamaki ʻo Sakeasi. Ko e sukamino, kuo pau ke tuʻusi e muiʻi sukamino, kae toki suiti e foʻi sukamino kakato. Pea ko e vakai hake ʻa Sīsū kia Sakeasi, kuo ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū, ko e mahitamaki e moʻui ʻa Sakeasi, ʻoku fiemaʻu ke tuʻusi ia ʻi he pō ko eni. Lolotonga ʻenau ʻi he loto fale, puna Sakeasi ki ʻolunga mo e kaila, Sīsū, te u totongi fakafoki ki he kakai naʻa ku kākaaʻi ʻa ʻenau paʻanga. So ko e hā mai ia ʻa e suiti. Kaila Sakeasi, kuo u suiti he ʻaho ni, he kuo tuʻusi hoku konga mahitamaki. Tēvita, fanongo e konga kimui ʻo e moʻui ʻa hoʻo kakala tauleva. Ne ne tuʻusi koe. Fakamavahe koe ke ke loki makehe. Ko e hā mai ia e ngaahi nāunau ʻo e ouau suiti ko ē ʻa e tuʻusi. Kuo ne ongoʻi, kuo ne ʻiloʻi ʻoku taau ʻene moʻui, pea suiti ʻene moʻui mo e puleʻanga. Tuʻusi hono ngaahi ʻofaʻanga. Kati atu hono ngaahi ʻofaʻanga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ʻene fakamanatu kiate koe Tēvita. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke suiti feʻunga ki he puleʻanga, ko e tuʻusi pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau fakatahataha ʻi he ngaahi ouau pehē ni, ko e fakatahataha ki he hele tuʻusi. Ko e ongo atu mo e oʻo. ʻOku tau taʻefiemāvae. Ka kuo pau ke fou mai hele tuʻusi ia. Ke ne kati kitautolu. Sui pē feʻunga pē ki he puleʻanga motu. Ongoʻi pē Mele ia kuo ʻosi sui ia ki he puleʻanga. Kati atu e ngaahi konga ʻoku kei mahitamaki. Teita. Ka ʻi ai pē ha konga ʻoku kei mahitamaki, ʻi ai hano totonu ke tuʻusi. Ka ke kau he lisi e kau suiti ki he puleʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI ai e kiʻi hainiti, ko hono natula ke kai pē he mohuku he matavai pea inu mei ai. Pea ko ʻene lele maʻu pē ki ai ke kai mo inu, inu kae kai, ʻosi pea toi ki he loto vai kapau ʻoku ʻilo ia he kau tuli manu. Pea ko ʻene toi pē ko ē ki he loto vai, fakaongoongo ai, pea ko ʻene toe ʻā hake pē ko ia ʻo ʻasi hake ʻi ʻolunga, ʻiloʻi ia he kau tuli manu. Ko ʻene taʻefieloto ko ē ke mate he hele tuʻusi ʻa e tuli manu, kuo pau ke toe foki ia ki loto, ki he loto vai. Ko ʻene pole, laka ange ki ai ke mate he lotoʻi vai ola ʻo e moʻui. ʻAmusia muʻa e hainiti ia ʻoku ʻi ai ʻene ʻāsenita. Ke kai, inu, toi, mate ai ʻi he lotoʻi vai ola ʻo e moʻui. Fakaʻuhinga pē he kaila ʻa Sakeasi, I'm sweet, perfect feʻunga ke fakaʻosi e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo kakala tauleva, ko ʻene fakamoʻoni, kuo suiti ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu fakalūkufua ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fai ki he ngāueʻanga, puleʻanga, siasi, fāmili, pisinisi, sipoti, ha meʻa pē ʻoku ke loto ke fai, ʻoku fiemaʻu ia ke suiti. Ko ho konga tahi mahitamaki te ke ʻapulu hoʻo vaʻinga he sipoti, ʻe ʻapulu hoʻo fakalele pisinisi, ʻe ʻapulu hoʻo fai e ngāue. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi kuo ongoʻi he finemātuʻa ʻe hū mai e mātuʻa tangata kei mahitamaki pē ia. ʻOku fiemaʻu ke tuʻusi. ʻI ai e faʻahinga ʻoku ō pē ʻosi e vahe, ʻalu ai pē mo e uike ni, ʻosi ai pē mo e uike ni, toki ʻosi mai he ʻaho ʻe taha, he uike ʻe taha, ʻosi ʻaupito e kiʻi paʻanga mo e meʻa kotoa naʻe tō ki ai hono kakava. Ko e mahitamaki ia e moʻui. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke tuʻusi. Pea ko e hele māsila taha, ʻoku ʻikai ko e church. Ko e hele māsila taha, ʻoku ʻikai ko e tangata. ʻOku ʻikai ko ha ouau pe ko ha meʻa ʻe taha he moʻui ko eni. Ko e māsila taha mo ʻene aoaoniu ke kati e konga ʻoku tau faingataʻaʻia he moʻui. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻamu ke fakaʻatā. Ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke faingataʻaʻia he fefafa e mahaki mo e ngaahi ʻū meʻa kotoa ʻoku ne ʻohofia e moʻui, fiemaʻu ke kati ia. ʻIkai ke lava ia he siasi, ka ko e heletā fakatoumata ko ia, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke tau toe lava, ʻikai toe lava ʻe Tēvita ke ne hanga fakapekuʻi e fuʻu hele ko ia heʻene tuʻusi ʻene kakala he pō ni. Ka ʻoku ne ʻomi pē ʻa e moʻoni ko eni. Fiemaʻu ke tuʻusi ʻo ʻete moʻui kapau ʻoku kei ʻi ai ha konga ʻoku mahitamaki. Mai ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e hainiti ia mo ʻene ʻāsenita ʻoku talamai ko e ʻaho te u mate ai, laka ange ʻeku mate he lotoʻi vai ola ʻo e moʻui, ʻi heʻeku mate hele ʻa e tuli manu. Te u kai ai, inu ai, toi ai, mate ai. Ko e mate monūʻia taha ia he moʻui ko eni, ko e tulihoko ki he loto vai ola ʻo e moʻui. Ko e mate ʻi tuʻa ʻi he lotoʻi vai ola, ko e mate fakaʻofa ia. ʻOku ou fakaʻamu ke tau mateuteu kotoa ki ai. Mate he lotoʻi vai ola, ko e mate ia he hele tuʻusi, ko e tuʻusi ia kitautolu mei he moʻui mamahi he fuʻu toafa pakukā ko eni, ka tau hū ki he fonua talaʻofa, ko e kolo naʻa ne palōmesi te ne teu mahulu hono masani maʻau pea mo au he ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Fakafetaʻi. Foki e sio ke suiti. Taimi eni ʻoku fiemaʻu ai e suiti ʻa sio. Tau sio ko ē ki. Fakafetaʻi. Ka ʻoku ui ʻoku tau kei tali pē ki Hofoa. Kapau ʻoku nau ʻi tuʻa hē, tau tali pē ke nau ō mai ki fale. ʻImanuela, te lava ha foʻi hiva? ʻAi ha foʻi hiva ʻe taha, pea ʻosi ko ia, tau fie fanongo ki he foʻi manatu melie ʻe taha. Paea Taufatofua. Ko e pō suiti. Te mou hohaʻa ki he ʻuka. Ko ʻetau suiti ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, ē? Fanongo pē ki he foʻi hiva. ʻOsi ko ia tau fanongo ki ha foʻi suiti ʻe taha. ʻOsi ko ia pea tau toki talitali ai pē ʻa Hofoa, ka nau kei fononga mai. Kole ke Faifekau ʻai ha kiʻi foʻi manatu melie, pea ʻosi pea toki hiva homau kolo ʻo Foa. Toki tā atu e Mālō. Ko ʻene ʻosi pē ko eni, ko e hoko atu leva ia ʻetau talaloto ko eni ʻa Paea, pea tau ʻange leva e maika ki he talanoa, pea mo homau kiʻi kolo, ke falō ʻa e foʻi meʻa nounou ke lōloa. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Sai pē ke u tuʻu pē ʻo ofiofi atu kia moutolu. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua he faingamālie fakakoloa kiate au ʻe he faifekau ke u fai ha kiʻi manatu melie. Sweet memories. Ko e fakanounou pē, afe leva ki Teufaiva. Ko e taʻahine ko ē ʻa Mele. Ko ʻeku manatu melie kia Mele, ko e foʻi meʻa pē taha. Ko e taʻahine masani ē. Ko e ʻulungaanga eni e taʻahine ko eni ʻoku ou manatu maʻu pē ki ai. Ha potu ʻoku ʻi ai ʻa Mele, maʻa masani e potu ko ia. ʻIkai ke kātaki ʻe Mele ke sio ki ha veve. Pe tuku tāmaki e peleti pe ipu. Feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai, maʻa, maau. Pea naʻa ku manatuʻi ia. Pea ʻoku ou kei manumanu melie ia ʻi he ʻulungaanga ko eni ʻo e fefine ko eni. Ko ia ai, tau kiʻi fakalōloa he pō ni, he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. ʻOku ou fie talanoa kiate kimoutolu he kaveinga ko ia. Mele masani. Koeʻuhi ke nofo fuoloa ia hoʻomou manatu he efiafi ni. ʻE fakaʻapaʻapa atu ki he tuʻunga kotoa pē ʻoku fakaʻapaʻapaʻia, kae tautefito ki heʻetau ʻi heni e tuofefine pea mo e faʻē ko eni ʻa Mele. Kae fakaʻataʻatā mai muʻa au ke fai ʻeku kiʻi manatu melie, ke ma ʻinasi ai mo Stevie he efiafi ni. Ko e kiʻi fakakaukau ko ē ʻo Mele masani, ko e fakakaukau fakaʻotua ia. Ko e masani, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e masani, ko e meʻa ia ʻo langi, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻo māmani. ʻIsa. Ko māmani ia ʻoku feʻufeʻu, lahi mo e veve ia ʻi māmani. Ko langi pē ʻoku masani. Ko e meʻa ko ē ʻoku haʻu mei langi, ko e meʻa masani ia. Ko e hoko mai ʻa Sīsū, ko e fungani ia ʻo e masani. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou mahuʻingaʻia siʻi kāinga ʻoku mou meʻa mai, ke u hanga ʻo tuku hotau lotolotonga e manatu melie ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u tuku ʻaki ʻa e folofola ʻi he efiafi ni ke tau ʻinasi kotoa pē ai. Fakamolemole, he efiafi ni te u hanga ʻo fai e kiʻi fakamanatu ʻo e efiafi ni ʻi he lea fakapilitānia. Mei he tohi ʻa Luke vahe hono 10, veesi 38 ki he 41, the Bible reads, Now it came to pass, as they went, that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house, and she had a sister called Mary. Muimui mai mo au. And that Mary sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, Thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful, and Mary has chosen the good part, which shall not be taken away from her. Kaveinga e talanoa ʻo e ʻaho ni, Mele Masani. Ko e taʻahine ia mei Haʻapai Masani. Ka kuo ne hiki atu ʻe ia ki langi Masani. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e kiʻi fakakaukau ko eni kiate kitautolu. Ko e ngaahi ʻulungaanga ngāue ʻoku masani ʻa Mele. He ko e ʻuhinga ʻoku mou kei ʻi hena ai, te ke kei ʻatā ia moutolu e masani. Ko e ʻalu pē ʻa e masani. Ko e masalu, maveu, kātoa nofo mai hena. Ko e fakakaukau ia. ʻOku ou tui ke tokanga mai, ʻe pe ʻoku masani fēfē. Tonu hoʻo tangutu ena he pō ni, ko e pō ni, ko e pō eni ʻo e fakamasanisani. ʻOku tau tangi foki ka ko e moʻoni. Tau tangi ka ke u fakasiʻisiʻi au ia he pō ni, ē. ʻOfa lahi atu Tēvita. ʻIate koe pea mo Pelisioni, Pelenaite, mo e fānau. Pea mo e makapuna, ʻa e māvae ko ē kuo hoko. Ka ʻoku ou tui koeʻuhi ko ʻene masani ko ē māvae, pea ʻoku ifo. ʻOku suiti, hangē ko e talanoa mai ko ē faifekau. He koeʻuhi ko hoʻo talitali mai ke u masani fēfē, ʻoku ke fiemaʻu ʻa e fuʻu teuteu ʻo e taʻahine ko eni. ʻOku ke fiemaʻu ʻa e fanga kiʻi ʻulungaanga fakapulipuli ʻo e fefine ko eni. Pea ʻoku ou tui ka ke ka toʻo ia he pō ni, ko e ʻaho pehē ni te ke masani. ʻĒmeni. Meʻa hono ʻuluaki ʻoku ou sio ki ai ʻi he meʻa ʻe fā ʻi he kiʻi veesi naʻa ku lau. ʻOku ne hanga ʻo fakaʻaliʻali mai ai e masani ʻa e taʻahine ko eni. Ko e pehē ko ē he talanoa ʻa e folofola, Jesus and his disciples entered a certain village. Hū ko ē ʻa Sīsū ki he kolo, and somebody did something. Naʻe makehe ia he kātoa e fuʻu kolo. The Bible actually say there were two sisters, Martha and Mary. Let me emphasize my focus on Mary. The Bible says, number one, they invited Jesus into their house. Meʻa ʻuluaki ia ʻoku masani ai e taʻahine. ʻOku ʻikai ko ʻene masani ko ʻene mali kia Tēvita, pe ko ʻene kau he hā vaka pe lotu ʻi Hepisipa. Ko e masani e taʻahine, ko e taʻahine naʻa ne fakaava hono fale ki he ʻOtua. She invited Jesus. Siʻi kāinga ʻoku ke meʻa mai, ʻi heni pe ʻi māmani. Ko e masani ʻo e moʻui is a woman and a man who willingly open the heart and invite Jesus. Ko e meʻa ʻuluaki ia, first and foremost. ʻIkai toe ʻi ai ha, ʻoku fakatapu, ʻikai toe ʻi ai ha langa puakai ha toe tuliki. ʻIkai toe ʻi ai ha fakakakaʻa pe ka toe kakau mai ha toe tafaʻaki. ʻOku ʻikai ko ha koʻi lotu lelei pe ko e siasi tokolahi. ʻOku ʻikai ʻaupito ko e paʻanga pe koloa. Someone. ʻOku ne hanga ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū ke afe mai ki hono fale. Masani ange e taʻahine ko ē. Ko e fehuʻi ko ē kia koe. Ko hai ʻoku fakataʻane ho fale loto? Kuo ke fakaafeʻi ʻa Sīsū, pe ʻoku lolotonga fakataʻane ha meʻa ai, ha taha, pe koloa, masani ʻo e māmani ko eni. Siʻi kāinga, ko e masani, ko e fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hū mai ki ho fale. Meʻa hono ua, the Bible says that Mary, number two, sat under the feet of Jesus. Naʻe ʻikai ko e fakaafe pē ʻo tuku mai ki loto fale, mālō meʻa hena, he fuʻu sea kau ai ha kuki naʻe fute ʻa Maʻata ia. Mai maʻata. Meʻa hē naʻa kau laka, laka atu ʻa Maʻata fai hono faiva, līʻosi ʻa ʻene kuki mo e fakananivi. Fakakaukau ʻe ia pehē hono tauhi ʻo e Sīsū fakaafeʻi. But guess what? Pretty Mary sat under the feet of Jesus. Naʻa ne faite he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Kāinga, ko e faite, ko e foʻi fakaʻilonga ia ʻo e kiʻi taʻahine fakaʻapaʻapa fakatonga. Kei maau lelei, fakaʻofoʻofa, angavaivai, loto talangofua, faite. But on top of that, ko e faite, ko e fakaʻilonga ʻo e tisaipale with a teachable heart. Ko e talanoa ki he fefine. Taʻahine ko eni he ʻoku ʻiloʻi, taʻu eni ʻe fitu ʻeku ʻi hepisipi ʻaki e taʻu ko eni. Taʻahine ko ē, ko e tangutu pē, hunuki fakalongo pē he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Ko e mālie eni ʻo Tēvita, tehine ʻo Taniela. ʻOsi ʻo toki ʻa hono ʻi tailiʻili ʻo fai holo haʻane fie poto. Fai haʻane fie hā, ko e siasi ʻo mautolu ko Tēvita ʻoku hoko. Taʻahine ko eni. Masani ko e angavaivai. Faite. ʻE siʻi kāinga, ko Mele masani. Mei Haʻapai masani, ʻalu ki hēvani masani. ʻE fē koe? Mo ke faʻa masani noa e helu paaki mo e vali ʻulu, silini lahi, meʻalele veʻe fola lahi. No. No, ladies and gentlemen. Fiemaʻu, tangutu he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e tangata mo e fefine tisaipale, nau tangutu ʻo faite he lalo vaʻe ʻo e Lāpai. Ko e talanoa e folofola ʻene kiʻi tangutu, naʻe ʻikai ko ha tangutu ia, ʻoku fakatapu ko e siosio ngutu pē, ʻo lamalama ha meʻa ke lau, he ʻoku ʻi ai tokolahi ʻia moutolu ko e pehē tofu pē. Ko e tangutu ʻo siosio pē, fai pē siosio fakamatamata ki he fie vale loi ʻo lama lau. Talamai ʻe he folofola, she sat there and listened to the word. Fanongo ki he folofola. Ko e taʻahine ia. Taʻu eni ʻe fitu ʻeku nofo ʻi Hepisipa. ʻEku fanongo ha leʻo e fefine ko ē. Ko haʻane toki lea pē ko ʻene malanga. Pea ka malanga ʻoku ou tala atu, ko e malanga fika ʻuluaki taha e siasi ʻo Hepisipa. ʻAi. Taʻahine ko ē. Malanga ʻoku fakaʻeiʻeiki hono tala, hono lea, mo hono ngaahi fokotuʻutuʻu. Kakano pea kakano lelei e malanga. Vai ngaahi malanga ʻoku kano ua, kano kovi, kano tolu. Taʻahine ko ē, ko e taʻahine ia faite. ʻOku ʻikai ke kano lelei e takatuʻu. Siʻi kau fefine takatuʻu ko e fie ʻeni kano kovi, kano lelei ko e faite. Faite lalo vaʻe ʻo Sīsū. Talanoa atu e moʻui e taʻahine ko eni. Ka naʻe ʻikai ko ia pē. Taimi ko ē naʻe faite ai e taʻahine, ʻo ne fakatali e koloa lelei ko e malini mei he fofonga ʻo e tama masani. Fakatali ko ē. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahino kuo ʻasi mai kamata ke fetapaki ʻa e nāunau, the glory of God shineth through he moʻui e taʻahine ko ē. Kamata ke ulo hono nāunau mo e ngeia ʻo e ʻOtua heʻene kiʻi moʻui, ulo, ulo fakalongolongo. ʻOku ou nofo ke u manatu e ʻaho e poʻuli ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻoatu e kiʻi moʻoni ko eni. Fakatupu meheka atu. Kamata ke lele hake mei he ʻeku lahi ʻa koe naʻe tonu ke kei peito, ke ʻalu koe ʻo tangutu. ʻAi ke ne teitei ʻilo ʻe ia ʻa e tonu ko ē ʻa e tangutu. Mai talanoa. Kamata ʻasi e meheka, ngahaha pē, kehe pē kuki ia mo hono longoaʻa, hono tā e onioni, mo hono hifi e sipi, mo e mui pipi, mo e pulu. Kehe pē, ʻoku kehe pē ia fakaʻalo ko e hele he meheka. Tonu ke ʻi heni e leka. But you know what? Pea pehē mai e kiʻi fefine ia haʻu kia Sīsū, folahi ʻene kiʻi pepa lāunga: Sīsū, ʻoku ʻikai koā ke ke sio? Leka, ʻe haʻu kia au ko e meʻa ē ʻa e ʻaipito. Ko e meʻa ē. Ko hai naʻa ne tala atu kia koe ko e meʻa ē? Ne fakakaukau ia, he is serving the Lord. Ko e serving the Lord, derive ia mei he kiʻi foʻi lea ko e servant. You serve God, ʻoku ne hanga ʻo fāʻeleʻi mai e kiʻi lea ko e servant. Ke fakakaukau ia ko e sevāniti ko ē ʻa e ʻOtua, taka tuʻu takai holo fai ha fuʻu meʻa ke sio ʻa māmani. Ko e ke kovi ia toe hoko ʻanai. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku muʻomuʻa. ʻE talaange ʻe he ʻEiki. Folahi atu e lāunga. I'm sorry. She is serving the Lord. Sevāniti ia. ʻOku ne ʻoange masani ʻa e fefine. ʻIkai ke ngata ko e fefine naʻa ne fakaafeʻi ʻa Sīsū. Ko e fefine naʻe tangutu hono lalo vaʻe ʻo faite. Hoko atu e fefine to be a servant of Jesus. ʻI hono ui ʻoʻona ʻo fakatali e folofola. Sevāniti ko ē ʻa hai? Meʻa fakaʻosi. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻoku ke ʻilo, ko e masani ko ē ʻa Mele, ʻoku ʻikai ko ʻene teuteu, ko Mele naʻe kata ʻoku hohaʻa fute ki he teuteu. Ko e maau pē ki ʻulu ʻo Mele, ʻa e kiʻi lipstick feʻunga, ʻa e hono kiʻi teuteu, ʻa e nonoʻo hono kiʻi tavala. Ka tokotaha ʻoku ʻafungalu ka fuʻu faʻahinga meʻa ʻoku hangē ʻoku tō fute ki ai. Ka ʻoku sio ko ē ki heʻene moʻui, talanoa ko ē ʻa e folofola. Ka ke ngata pē ai, but she chose the best. Naʻa ne fili ʻe ia e masani. Mai ke mau kiʻi peito, talaange ʻe he ʻEiki, heʻikai, kuo fili ʻe Mele ʻa e lelei taha, heʻikai toʻo mei ai. Tau fakafili, fili ʻe tautolu e fika ua mo e fika tolu, fili ʻe Mele ia ʻa e lelei taha. Ko ʻene fili ʻa Sīsū. Ko Sīsū ko e lelei taha ia. Ko e fili ʻo Sīsū, ko e fili ia ʻo e masani. Ko e masaniʻanga ia ʻo e moʻui ʻa e fefine. Naʻe ʻikai ʻuhinga pea makatuʻunga ha ngāue ʻo hangē ko ʻetau fakamatalaʻi ko ena he lotu. Ke kau ha ngāue pehē ia. Ko hēvani ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku nau tali ʻa Sīsū ko hono fale. Ko hēvani ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku nau faite atu ki he folofola ʻa e ʻOtua ke tulifua ki ai e moʻui. Ko hēvani ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku nau loto tukupā ke sevāniti ʻenau moʻui. ʻO liʻoa koeʻuhi ko ia. Ko e masani ʻo hēvani, ko e meʻa ia kuo pau ke ke fili fakatapau ki ai. ʻOku ʻikai te ke hekeheke ke aʻu ki hēvani naʻa ke mali mo ha faifekau. Ko e faʻahinga tuʻuʻanga ia ʻoku ifo pē ʻa Loma taha ʻene pasika ki heli. Ko e ʻuhinga ko haʻo tuʻunga, pe ko e matolu hoku hekesi. Pe ko e ʻuhinga ʻoku ke kau ha kautaha lotu, siʻi kāinga, ʻoku ʻikai. Ko e tokotaha who made a conscious decision to choose ʻa e lelei taha. Meʻa naʻe fai ʻe he taimi ko ē. ʻO ʻalu taimi naʻa ku fanongo ai ki he ui fai ʻe he ʻOtua, hala tā ke ongo. Haʻaku teitei teki ʻa e pauʻia hoku loto, ʻeku feohi mo e taʻahine ko ē. Very, very selfless. ʻIkai ke hinehina pē hangē ko au. ʻO te mo hoha, hinehina pē hangē ko au. Ka ko e masani naʻe fai ia he tama ko ē naʻe faite atu ki ai. Ko ʻeku fakatauange ko ē he ʻaho ni, that I leave that with you tonight. Mele Masani, taʻahine ʻo Haʻapai Masani, kuo mau fetukutuku mautolu ʻo ʻalu ki hēvani ko e kolo Masani, te ke ʻi fē koe? Ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻAtā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato atu e kiʻi failotu ko eni. Teʻeki ke fai e failotu ko e ʻuluaki fakahoko atu ʻa e ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni ai. Ko e lele mai pea mo e toʻutupu ʻo e Fonu pea mo e Moa, kalapu toʻutupu ko ē ʻo e Fonu pea mo e Moa. Koeʻuhi ko e fānau tama ʻa e faʻē ko eni ʻoku mēmipa he kalapu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau lele mai ai, mau fie kaungā mamahi pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ʻi heni e pēteliake kae ʻumaʻā e palesiteni ʻo e kalapu, ʻoku ʻi heni e sekelitali, pea mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ke kaungā mamahi pea mo e foha ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻi heni ai, ke fai pē haʻatau fāmili ʻi he efiafi ni. Te u lau atu pē haʻatau himi, ʻosi ko ia pea te u lau atu e kiʻi potu folofola, pea te u fai mei ai ha kiʻi tokoni nounou ʻaupito. Pea tau himi ua, pea te u toki fai leva ʻetau lotu. Ko e folofola himi te tau hiva ai, ko e 400 e himi, 400. Ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuaki ʻa Haʻao Pouli Fau, pea ne heka he afā, mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, ʻikai kātoanga ia. Papala fua Lāsalosi, mo nofo fiekaia. Ka maluʻaki mai Haʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Ha kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Kalaisi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni, ʻoku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei, ʻoku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Tō e kiʻi folofola ko eni pea mei he Kosipeli. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Sione. 14 ʻo e vahe. ʻE u lau atu pē veesi ʻuluaki ki hono 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai, pehē kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka kuo u toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Ka ne mou aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻoʻoku mo ʻeku Tamai, pea ʻoku mou kamata eni ke ʻilo ʻa ʻEne ʻAfio, pea kuo mou mātā ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Fakatapu ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Talangataʻa ange ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni. Fakamanatu atu pē ʻa e meʻa ʻoku tokangaekina ki ai kitautolu he folofola ʻo e efiafi ni. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he haʻohaʻonga ʻo e ʻEiki pea mo e ʻapitanga mamahi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano ʻaonga ʻona ki he pekia. ʻIkai ke toe ʻi ai hano ʻaonga ʻona. Lolotonga ʻeta maʻu e tāpuaki ʻo e moʻui, hangē ko ia ʻoku ta ʻi ai he taimi ni, ko e taimi ia ʻoku tokanga ki ai e ʻOtua. Maʻau pea mo au. Ko ʻetau fakahikihiki ʻe fai pē ia. Ko ʻetau manatu melie ki he lelei ʻo e faʻē ko eni, ko hai te ne faʻa laua. Taumaiā ʻe toe lava ke talaloto mai e tamai pea mo e fānau he lelei naʻe tokonaki he faʻē ko eni maʻa kinautolu. Ka ʻoku nau manatu melie. Ko e tāpuaki ia ʻoku tau ʻinasi ai he efiafi ko eni. ʻOku fakamanatu atu pē, kāinga. Talamai he kosipeli ko eni, talamai Sīsū, te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi. Te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi moʻomoutolu pea te u toe foki mai. Pea te u ʻave koe ki he ʻapi ko ia. Meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga taha ke ke ʻilo e hala ki he ʻapi. ʻOku ʻikai ke fai ha hū hala vao ia ai. Tau ʻilo e hala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hotau keheʻanga ia, kāinga. Kotoa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi, ʻoku taha pē hono ʻapi ko māmani pē. Ko koe pē mo au ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai ho ʻapi he langi. Pea ko e ʻapi ko ia, ʻoku talamai he folofola ko eni, talamai ʻe Sīsū, teu ho ʻapi, tokonaki lolotonga hoʻo maʻu ʻa e moʻui. Heʻikai ke tau ō ki faʻitoka, pea te tau toe lava ke fai ai ha fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOsi. ʻOsi e faingamālie ia. Ko e taimi ē kuo tuku mai ko hotau monū ke fakafeinga. Faingamālie ʻaho mo e pō, kapau heʻikai te ke puke, ko hono lea, ʻoi fakapō. Ko hono fehuʻi, naʻe fēfē hoʻo ngāue ki ai? Naʻe ʻikai ke fai ha ngāue ia. Talamai he himi ʻa e Uēsiliana, ʻoua pē, ʻoua pē Sīsū, ʻe ui kimautolu ke hiki mei māmani. Kei toe ʻeku ngāue naʻe ʻikai pē ke fai ha tokonaki ia. Ko e ʻuhinga ia e folofola ko eni. Talamai ʻe Sīsū, manatuʻi, ko ʻeku ʻalu ʻo teu e ʻapi moʻou, pea te u toe foki mai ke maʻu koe, maʻu ki he ʻapi ko ia. Fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e efiafi ni, ʻoku tau ʻi he ʻapitanga mamahi ni, ʻoku fakamanatu mai he faʻē ko eni, ʻe ʻi ai hota ʻaho pehē. ʻI ai hota ʻaho pehē. Ko e tāpuaki ia ʻo e mate, ko hono fakamanatu mai kia kitautolu, hiki e moʻui pea mei he koloa ʻo taimi. Fakapipiki kia Sīsū. ʻOku talamai he Saame ko Sīsū ʻoku tolonga, pea ʻoku taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Kāinga, ko Sīsū pē ʻoku tau kei he fononga ʻoku tau fai he taimi ni. ʻIkai ke lava ia ʻi hotau poto, heʻikai lava ia ʻi hotau ivi. Ko Sīsū pē te ne lava. Talamai ko e taimi ʻoku hongofulu hono hala, ʻikai ke ʻilo pe te tau fou ʻi fē. Ka ko Sīsū pē ko e taukei ʻi he fononga ni. ʻE, Sīsū, fakaʻilo mai e lelei. Fakaʻilo mai e lelei ke u laka atu ai. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu ki he foha ko eni. Fānau tama e faʻē ko eni. Tuʻunga ai e lele mai ʻa e pēteliake kae ʻumaʻā e palesiteni pea mo e kau mēmipa ʻo e kalapu ke fakahoko atu homau ʻofa. Siʻi homau ivi. Mau fakaʻamu ke maʻu mai ʻa māmani ke fakahaaʻi atu ʻa ʻemau fekaunga mamahi pea mo e tokoua ko ē. Ka ko ʻemau kole pē, tāpuaki ʻa e ʻEiki. Ko ia pē ʻoku tolonga, pea ko ia pē ʻoku taʻengata. ʻA e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo he tatae he ʻatamai kotoa pē, ko e nonga ko ia te ne lava ke maluʻi ho loto mo ho fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū, pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻInasi ai ʻa e foha ko eni kae ʻumaʻā ʻa e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. Fononga ʻoku tau fai he fonua ni. Tau toe hiva ʻi he 545 himi, 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. kamata ʻaki e veesi ko eni ʻetau lotu. Veesi fakaʻosi. Neongo pē e maumau, he taʻu he ngoueʻanga. Mate e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. Sātai pea Sātai, te ke liliu ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻikai ke mau lava ke mau fakamatala ʻa e ʻAfiona. He ʻoku lelei hake ʻa ho ʻAfio he meʻa kotoa pē he ʻunivēsi. Tala mai ko ho hau ʻoku taʻeliua, ko ho pule ʻoku fakaleveleva. He ʻoku lauʻi toʻutangata ʻa e ʻAfiona. Ko e talanoa pē ia ʻo taimi ʻoku feliuliuaki e toʻutangata, ka ʻoku tuʻumaʻu pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku peluki tui e meʻa moʻui kotoa pē ʻo e ʻunivēsi, ke fakamoʻoni ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Hala ʻatā ha toe ʻOtua ʻi taimi ke fai ki ai ʻemau lotu, ka ʻikai ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua. Ko e fakamatala pē ia ʻo e ʻAfiona, hangē ko ia ʻoku fakatahatahaʻi ai kimautolu he faʻē ko eni. Ko hoʻo pule, he ʻikai toe lava he faʻahinga ʻo e tangata ke ʻunuaki. Ko e fakaleveleva ia ʻo e ʻAfiona. Ko haʻamautolu pē ke fai, ke ʻoua naʻa mau fiu hono fakafetaʻia, hono fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. He ʻoku tala mai he folofola, ʻoku ke tokonaki meʻa lelei maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Taumaiā ka mau ka nofo ke siofia e kuohili mo e fononga ʻoku mau fai, pe te mau ʻilo ha kovi ʻe taha kuo fai he ʻAfiona maʻa kimautolu. Ko e koto ʻofa pē. ʻOfa pē ia naʻe lakunoa. ʻOfa pē ia naʻe ʻikai lava ke ʻaʻau. ʻIkai lava hano fakamatala. Ka ko hono kaveinga ko e moʻui. Moʻui atu ʻi taimi ke mau aʻusia e ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ʻEiki hoʻo fakamanatu mai kia kimautolu he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai homau ʻaho peheni. He ʻoku tala mai ʻe Koheleti, ʻoku ngahoa e moʻui. ʻOku ʻi ai e ʻaho e moʻui, ʻoku ʻi ai e ʻaho e mate. Lolotonga e moʻui, teu ai homau loto, teu ai moʻui homau laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. He ʻikai toe lava ia ʻi faʻitoka. Ko eni pē taimi, pea ko ʻemau fakafetaʻi ia. Mau lea fakataha pē mo e Saame 90. Ako mai ʻEiki ke mau fakafuofua. Mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ha loto poto. Liliu ʻEiki ko futu ʻo lolou ʻo telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ʻaki hoʻo folofola, ke mau hoko ko ha tangata ʻoku mau tuʻu kakato ʻi he ʻAfiona, he fononga ʻoku mau fai ʻi taimi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ʻemau lea ki he ʻAfiona pea ʻoku kafo ai homau loto. He mau ʻilo e taumuʻa mo e kaveinga ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ʻi ai e ʻata ia ʻo e feliuliuaki, ha taimi mo ha taimi. Tatau pē he toʻutangata mo e toʻutangata kotoa pē. Ka ko e meʻa ʻoku mau fiefia ai, hangē ko e talaloto kuo mau toki fanongoa, ʻa e masani ʻa e faʻē ko eni. Ko e meʻa ia ʻau. Ko e masani, ko e meʻa ia ʻau naʻa ke fakateunga ʻaki e faʻē ko eni. Pea ko e kaveinga ai pē ia ʻa e ʻAfiona. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ke mau masani ai? Hā e meʻa kuo lava ai ʻe Mele, ʻikai ke lava ia kimautolu ke masani, lolotonga ʻemau maʻu ʻa e moʻui? Ko e fehuʻi ia. Moʻoni pē talaloto kuo fai, ʻa ia Sīsū ki loto. Kae lava ke mau masani. Masani he lea, masani he tōʻonga moʻui, masani he ngāue. Fakafetaʻi ʻEiki. Tō ai homau loto. Neongo ʻoku mau hūfia he ʻapitanga mamahi ni, ko e foha ko eni. Kau fakataha pea mo e palesiteni, pea mo e kalapu toʻutupu ʻo e fonu pea mo e moa. Umauma taha he ngaahi fatongia ʻo e fonua. Fakafetaʻi. Ko e lelei ia naʻe foaki ʻe he ʻAfiona. Ko ʻemau ngāue fakataha, ko e ʻīmisi ia ʻa ho afi. Pea ʻoku siʻi ai homau ivi ke mau lea. Siʻi ai e meʻa ʻoku mau toʻotoʻo mai ke fakahā ki heʻemau ʻofa ki he tokoua ko eni. Ka ʻoku mau hūfia he ʻapitanga mamahi ni, ko e folofola pē. ʻEiki, ko hoʻo folofola ʻoku tala mai ko hoʻo kelesi ʻoku hulu atu ia heʻemau meʻa kotoa. Ko ʻemau lotu pē ia. Tāpuaki mai ʻe he ʻAfiona ʻa e uitou kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea. Mole hama vaivai ko ē. Ko hai ha taha ko Sātai. Fai falala ki ai. Ko ia te ne milimili kimautolu ka mau ka loto mamahi. Ko ia te ne fakanonga fakafiemālie kimautolu he hala fononga ʻo taimi. Ko ʻemau kole pē ia ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona ʻoku tatā he ʻatamai kotoa pē. Ne maluʻi muʻa honau loto mo ʻenau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko mai ho tāpuaki, ʻOtua Māfimafi, fakapulupulu ʻaki e moʻui ʻa e kiʻi fāmili ko ē. Ke hoko e ui kuo fai ʻe he ʻAfiona ko ha tāpuaki, ko ha monū maʻa e fāmili he fononga ʻoku nau fai ai he taimi. Tāpuaki mai ʻa e fahu, tāpuaki mai ʻa e ʻulumotuʻa, tāpuaki mai ʻa e ongo fāmili. Mau hapai pē ki he ʻAfiona. Tuku ke tofa ʻe koe homau hala. ʻAho kuo fokotuʻutuʻu, fakahekeheka ai e folau ʻa e faʻē ko eni. ʻOku mau tekaki kotoa pē ki he ʻAfiona. Tala mai ka taki muʻa e ʻAfiona heʻikai hē homau fononga. Ka te mau hao ai pea mei he kovi. Te mau tō ai ki he ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui. Tali ʻa kimautolu ʻEiki, pea tau fononga mo e ʻAfiona. Maʻu atu kimautolu ki he taloni ho kelesi. Ngaohi ai ʻemau moʻui. Mau hoko ko ha fauniteni ʻoku mapunopuna. Iku atu ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Mau lotu mo kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻi he tuku ʻo ʻetau failotu he efiafi ni, 410 e himi, 410. Sīsū he taulanga ʻū ki he kāinga faifolau. Mālō pē hoʻo ofi mai ki he potu fāmatangi. Ko e tahi fā pea ua, ʻita pea māʻolunga. Ko e maama kovi eni, fakatanga e lelei. Sīsū, ʻofa he folau. Tō mo hopo he peau. ʻAi ke laulau muʻa, tokoni mai mei ʻuta. ʻAi ke vave ʻeku hū ki ha potu ʻoku ū. ʻOua naʻa ku toe hē, kau folau ʻi namo pē. Veesi fakaʻosi. Taʻetao ʻa hoku vaka mo e fuʻu folau ʻi vaha. Ko e vaka vaivai fuʻu, taau pē ke fai he ū. Pea kapau ʻe fou ki tuʻa, ʻalu pē ki vaka ua. Sīsū ofi ʻia au, lolotonga e folau. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻa hoʻo ʻofa ʻEiki, fakahū kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e uitou pea mo e kiʻi fānau paea, ongo fāmili mo kimautolu ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Woo! Naʻe sani e foʻi mā he naʻe kakato hono ngaahi ʻū ʻelemēniti. Tau fakafetaʻi he ʻoku ʻi heni e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke ne fakaifoʻi e foʻi mā. Moʻoni pē hotau fakahinohino. ʻOua ʻe puputuʻu. ʻOua ʻe puputuʻu. ʻUhinga e meʻa ʻoku tau puputuʻu ai, ko e ngaahi ʻū ʻelemēniti kehe ʻoku tau feinga ke taʻo ʻaki e foʻi mā, pea ko e fie lau ʻene kanokomi. Tau haleluia. Ko ia, fakamālō lahi atu, Faifekau. Fakamālō lahi atu ki he Pēteliake. Koeʻuhi ko hoʻomou lava mai mo e kosipeli ke tau feʻiloaki ai. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa. Kosipeli. Fakamālō atu e ngaahi talaloto mālie kuo tau ʻi ai. Sakeasi ē. ʻAtu ngaahi kakakaka. ʻOku ʻi ai pē hono melie. Ko e kaka ke ʻilo ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai ko e kaka ke ʻilo kitautolu ʻe māmani mo e kakai. ʻOku ʻi ai ha meʻa ke tau kaka ai. Tau kaka ke fakatokangaʻi kitautolu ʻe Sīsū. Mālie, ʻo hangē ko hotau fakahinohino kuo fai. Taʻahine masani. Ko e sani ʻa e foʻi mā. Koeʻuhi he ngaahi meʻa naʻa tau fanongo ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai. Tau fakafetaʻi, ko e taʻo mā naʻe fai ʻe Kalaisi mei loto langi. ʻOkú ke ʻinasi ai. Pea u ʻinasi ai. ʻInasi ai pīsope. ʻInasi ai faifekau. ʻInasi ai kau masiva. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Tau tuku ange ha kiʻi foʻi, tau kiʻi hū ki Hofoa. Nau ʻai ha foʻi fatu. Fakakava Tonga ke tau fanongo ki ai. ʻOua te mou sio lalo ki he ngaahi ʻū meʻa. Fakatauʻatāina hotau loto ka tau ʻilo ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē ke fai hotau ako. Tokangaʻi hotau loto. Ko ia e meʻa mahuʻinga. Hofoa. Homau Hofoa ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālie, mālie. ʻIo. Haleluia. Fakafetaʻi. Mālō, mālō. Kātaki pē Fatu. Toe siʻi ʻetau taimi. Mo ne ʻosi pē ʻetau taimi ko ia. Taimi ko eni ʻoku ou toe kole pē ki Hofoa. Kole ki Hofoa ke toe ʻai mai ha foʻi fasi ʻe taha. ʻOku ou fakaafeʻi e Pēteliake. Fai ha kiʻi talanoa melie maʻa e taʻahine masani. Fakafetaʻi. Mālie. Mālō. Fakamālō atu ki he taʻokete ko eni ʻomai faingamālie moʻoku ke u kau, naʻa ku veve feʻunga pē mo e tehina ko eni, ne fakahoko atu ʻemau pupu fakalaumālie. Naʻa ku loto pē ʻa Taniela ke u fai pē ha kiʻi manatu melie. mo ha kiʻi lea pē ko homau kolo. ʻOku lahi foki ʻene nofo ʻi Fuaʻamotu, ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi ia e hala ki Hofoa. Naʻa ku haʻu pē ʻanenai, vave mai pē, teʻeki ke haʻu ʻemau kalapu, ʻo Taulaki mo Sam, pea talamai ʻe Sam. ʻOhovale ʻe Sam ʻene sio mai kiate au ʻoku ou tangutu, ʻoku ou tangutu pē ʻo talitali ho fanga tehina, te nau haʻu, ke mau aʻu mai ki he faingataʻa kuo hoko. Pea talamai ʻe Sam kiate au, ʻIo. Manatuʻi koe ʻe Peteliaki. ʻOku muʻomuʻa pē ʻa Hofoa ia kiate au. Toki ua mai ʻa Fuaʻamotu ia kiate au. ʻOku moʻoni pē ia. He ko ia pē ʻoku faʻa ʻalu ange ki he meʻa ʻa e kolo. Pea ʻoku mau fiefia. ʻUhinga ʻemau ʻi heni he pō ko eni. Ko ʻemau haʻu. Koeʻuhi ko e tangata ko eni naʻa ne moʻui ʻaki ʻa homau kiʻi kolo ko ē naʻa mau tupu ai. Ko hoku hingoa ko Tautalanoa Pōmeʻe. Ko e foha ʻo e motuʻa ko Pōmeʻe. Ko e tamai ʻa Pōmeʻe, motuʻa ko Sione Naʻaniumotu. Sione Naʻaniumotu, ko ʻene tamai ʻana ʻoku tupu ia mei Kolomotuʻa. Ka ko ʻene faʻē ko Lōsele. Ko Taniela. Ko ʻene faʻē ʻana ko Toa. Ka ko Toa, ko ʻene tamai ko Faupula. Ko Faupula, ko hono tuofefine eni ʻa Lōsele, ʻa ē ʻoku ou tupu ai. Pea ʻoku ʻuhinga pē ʻa e Taniela ke fakahikihiki pē ʻa Lōsele. ʻUhinga ē ʻoku ou tuʻu ai ʻo lea. Neongo pē ʻene siʻi ʻeku haʻu fuotua hē, ka ʻoku ne manatuʻi ʻa Lōsele. Ke tuʻu ange pē ha kiʻi faingamālie, he ko e fahu ia ʻa Lōsele ʻi he kau tama ko eni ʻa Faupula mo meʻa. ʻA ʻoku tupu ai ko ē ʻa Taniela. Ko e tupu au ʻe Naʻaniumotu. ʻOku ʻi heni e fanga ʻilamutu ʻo Naʻaniumotu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu. Mālō. Mālō ʻaupito Taniela, ʻomai faingamālie. ʻOku ou manatu pē, ʻoku ou tangutu pē, ʻoku ou tuʻu pē mei he malanga e tangata ko eni, ʻa eni ko ena e lea fakapālangi. ʻE, tangata faifekau ko ia, mālie ʻaupito ʻene talanoa. Pea ʻoku ou fakakaukau ai ʻeku talanoa ʻaʻaku ia, ke u hoko atu ai pē he talanoa ʻa e tangata faifekau. Naʻa ne talanoa kia Mele pea mo Māʻata, tama ʻa Lāsalosi. Pea ko e kiʻi kolo ko ē naʻe lata ki ai ʻa Sīsū ko Pētani. ʻOku fakatātā ia ʻoku ofi tatau pē ia mo e tuʻu ʻa Hofoa ki Nukuʻalofa. Ofi ʻaupito ʻa Hofoa ki Nukuʻalofa. Ka ke vali pē koe ho lipisitiki, te ke aʻu pē koe ʻoku kei māʻolunga pē ho lipisitiki. Ka ko e kau tama ko ē ʻoku haʻu mei Fuaʻamotu, ʻe vali tuʻo fā, tuʻo nima, ka nau toki aʻu mai ki Nukuʻalofa. Ko Hofoa ia. Pea ko e meʻa ia naʻe lata ki ai ʻa Sīsū ki Pētani, ko ʻene fononga maʻu pē ke ʻalu ki Selusalema, ʻe afe ʻi Pētani kia Mele mo Māʻata, ʻa ia naʻe talanoa ki ai e faifekau ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e fāmili naʻa nau loto māʻulalo. Kau ai ʻa Mele ko eni, ʻoku fakamatala ki ai. Talamai ʻoku masani. Kau talamai he himi ʻa homau siasi, ʻoku masani e meʻa kotoa pē, ka ʻi ai e ʻofa ʻi ʻapi. Sio ange, ko Sīsū Kalaisi ia. ʻUhinga ia naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū ʻo afe ki he fāmili ko eni. He naʻe ʻi ai e ʻofa ʻi ʻapi. Lata ki ai ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻiloʻi pē ʻe Sīsū ia, kuo vave ke mate ʻa Lāsalosi. Naʻe puke. Ka naʻe ʻuhinga ʻa e ʻai ʻa Sīsū, koeʻuhi ke fai e finangalo mo e fekau ʻa ia naʻa ne fekau ke haʻu ki māmani. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fekau, he tohi ʻa Sione vahe 6 veesi 38, ʻoku fakamatala ai. ʻE pehē ʻe Sīsū, he ʻikai te u fai ʻa hoku loto ʻoʻoku, ka te u fai ʻa e finangalo ʻo ia naʻa ne fekauʻi au. Sio ange. Ko Sīsū ia. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū? Ke feingaʻi, ke maʻu ʻa kitautolu. Ke fakamoʻui, fakatonuhiaʻi ʻa kimoutolu. Koeʻuhi ko e ʻaho fakamoʻui. Ke tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻIkai ke talamai he tangata ko eni. Moʻoni ia. ʻIkai ke talamai pe ko e siasi fē ʻoku ke kau ki ai. Tokotaha au ko e pēteliake ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū, ʻo hangē ko e malanga naʻe fai ʻe hoku tehina, kuo teuteu e ʻapi mo kimoutolu, mo kitautolu. ʻE foki mai ʻa Sīsū. ʻE foki mai. Pea neongo e folau, e fononga holo ʻa Sīsū ke fai e meʻa naʻe ʻuhinga ʻene ʻi ai, ke malangaʻi ki he tangata kotoa pē ke tui kia Sīsū. Pea ʻoua naʻa mole ha taha. Pea ʻoua naʻa mole ha taha ʻoku tui kia Sīsū. Ko e ʻuhinga ke hā? Ke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea fakatonuhiaʻi koe ke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga ia. Pea neongo e fononga ʻa Sīsū naʻe fai ʻene malanga, ka ko e taimi naʻe foki ai ʻa Sīsū, ʻalu atu, talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, tau toe foki. Talaange ʻe he kau ako, Sīsū, naʻe toki ʻosi pē hono kumi holo koe ke tāmateʻi koe. Tau toe foki. Ko e tokoua ʻoku ne mohe. ʻOku ne mohe. Talaange, mālō naʻa ku helaʻia ʻa Lāsalosi, tuku ke ne mohe ke ne mālōlō. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai. ʻOku ne mate. Tau toe foki. Nau foki atu, talanoa ki ai e folofola, hangē ko e talanoa ʻa e faifekau. Ko Mele eni mo Maʻata. Ko Maʻata eni, ʻa ia ko ē naʻe lau ki ai e faifekau, ko e fefine naʻe tokanga ki he ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku mou tokanga ki ai. Tokanga ki ai. Naʻe fakafetaulaki mai ʻa Maʻata, Sīsū, ka naʻe kei heni, heʻikai mate siʻo tuongaʻane. Ko e moʻoni. Ko e moʻoni. He kapau ʻe nofo ʻa Sīsū ʻiate kitautolu, ʻikai tau ilifia. Te tau ʻiloʻi he ʻoku tau ʻi ai mo Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai, sai pē ia, ʻikai ke mate ia, ʻe toe tuʻu pē ia. Talaange leva, talaange ʻe Maʻata, Sīsū, ʻoku ou tui kiate koe, ʻe toe tuʻu pē ia he ʻaho fakamui. ʻE toe tuʻu pē ia he ʻaho fakamui. Talaange ʻe Sīsū, ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne ka mate ia, moʻui pē ia. ʻUhinga ia ʻoku tau tui ai ki he fefine ni. Hangē ko e malanga kuo fai, naʻe tui kia Sīsū. Tau ʻikai ke mate ʻa Mele ia. Fāmili, fānau, ʻoku ʻikai ke mate ʻa Mele ia. ʻOku ne moʻui pē ia. ʻUhinga ia ʻoku tau tui ai kia Sīsū. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ngaahi fāmili, tau foki muʻa ki ʻapi ʻo ʻai ke fakamātoato e meʻa ʻoku tau tui kia Sīsū. ʻOua ʻe ʻai pē ʻaho ni, ʻaho pongipongi, tau tui tautolu kia Sētane. Tau feinga ke tau nofo maʻu ʻia Sīsū. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻe fāmili, ka tau tefito kia Sema, mālō ʻaupito. Ke sio pē ki siʻi fanga tokoua ai, ʻikai ke mau maʻu ha meʻa hangē ko e malanga kuo fai ʻe he tehina ko eni. Ko e tokotaha ko ē naʻe malanga, ko e mokopuna ia ʻo Faupula. ʻA ia ko e ʻangolo ia, ko ʻene ʻangolo eni kau tama ko ē. ʻO sio ki ai. Ko e anga ia ʻemau fāmili lotu pē mautolu. ʻOua ka mou ka sio moutolu, ʻilo pē Taniela ʻeku kui. Ka tau ʻalu atu ki ʻuta. Ko e tangata ʻi he tuku malanga pē ki he manioke, malanga pē ki he talo mo e meʻa. Fai tokotaha pē ʻene malanga ʻeku kui au. Pea ʻoku ou meimei hoko ki ai. Malanga pē ki he tuku ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e fakamālō atu kiate kimoutolu, ka tau tefito Taniela, siʻi manatuʻi mai, ke tuʻu pē ʻo fai ha manatu melie ki homau kolo. Ko Hofoa ia. Neongo ʻeku hoko ko e pēteliake homau siasi, ʻikai ke ngofua ia ke ʻalu ki he kalapu. Ka ʻoku ou ʻalu au ki ai, ʻoku ou ʻofa pē ko homau kolo, ko Hofoa. ʻUhinga ia. Tonu pē ke ʻai mo ʻalu ange faifekau, ke mau ʻalu ki ai ko e lotu ia ʻoku lelei. Ko e lotu ia ʻoku lelei. Ko e mau pē mau ko e te ʻalu ko inu kava. Pe ko e ke te ʻalu ko e tō ʻeva ki he toua. Ko e ta ʻalu pē, ko e sio ki he kolo ko ē ʻoku ta kau ia. Ko e ʻofa ia. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa lahi atu ki he Hofoa kotoa, mo e Fuaʻamotu kotoa, mo kimoutolu kotoa pē, mo e fāmili Haʻapai kotoa pē. Tau taha pē ʻia Sīsū, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kāinga, ko e fua ē ʻetau fakataha ko ē ʻi he moʻui ʻoku ʻikai ke mate ka ʻoku moʻui. Fiefia, tau fiefia. Toko, fakamolemole atu. ʻIkai ke u tokanga atu ko Taloseli, naʻa ku tokanga atu pē au ia ko Tapeteliake. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia, mei ʻosi ʻetau taimi, ʻikai ke tau toe ʻova. Ko ia naʻa momoko e meʻakai, ē? Sai, ko e mau kiʻi fie fanongo ki he kītā ʻuhila. Fēfē kimoutolu ʻoku mou ʻai ki he foʻi hiva ʻe taha, ē? Ka ʻosi ko ia, tau kole leva ki he faifekau ke ne tāpuni. Fai e tāpuni ʻo ʻetau failotu. Ko ʻetau ʻosi ia. Ko e ʻosi pē ko e tāpuni, pea ʻoua te mou toe tuʻu hofoa, mou tangutu ai pē hena. Faifekau, meʻa mai koe ki he sea. Sai pē fanga tokoua ko ē. Mau fakamālō atu Semi, ʻoku ke hofoa pē ʻoku ke tekiu. Ke ʻalu ʻo tala kia Tanoa ʻoku ke hofoa, pea ke ʻalu koe ʻo tala ki homatou ʻoku ke tekiu koe. Fakafetaʻi. ʻOsi pē foʻi fatu ko eni, tau fakaafeʻi leva failotu ke ne tāpuni ʻa ʻetau failotu. Ke tau, ko e ʻosi ko ʻetau meʻa ko ia pea ʻai e hofoa ha toe foʻi hiva ʻe taha. Ko e sea tuʻu kei mālohi pē ʻenau fakataʻane. Ko e ʻosi foʻi hiva ko ia pea tau himi tuku leva. Pea tau ʻave leva e faingamālie ʻoku toe maʻa e ʻulumotuʻa. ʻEtau kiʻi polokalama. Mālō. Ko e tala ʻāfaki ē kuo kamata ʻaki ʻa e feohi. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke toe fai pē ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he kau sevāniti, kau tauhi ngoue ʻo e potungāue ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e fale. Fakatapu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna houʻeiki ʻoku tau lalo ni ʻi he haofanga ni. Fakatapu eni ki he fahu. Pea ke aʻu atu ai fakatapu ni ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau, pea mo e fanga makapuna. Tuku heni e fakatapu mavahe ʻi he sino kelekele ʻo e taʻahine ko Mele Latavave Vaka, ʻoku ne ʻeʻepa he fakalakepa. Fakaʻatā pē muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo siʻisiʻi pē ʻo e pō kuo tau kamata ʻaki ʻa e fakafetaʻi mo e fakalāngilangi mo e fakahikihiki ʻa e ʻOtua he meʻa naʻa ne fai pē ʻe ia ki he pekia. Moʻoni ʻaupito naʻe ʻikai haʻatau kau ai. Ko e meʻa kotoa pē mei he ʻaho hono fanauʻi ʻo e pekia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko e ʻOtua Māfimafi pē naʻe tofa hala. ʻOku ʻi ai e kiʻi folofola ʻoku ou toʻo ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e talaloto mālie pea mo e manatu melie meʻa ʻaonga kuo fai he kau taulaʻeiki he pō ni. ʻOku ou toʻo pē kiʻi folofola ko eni, Saame 133, veesi ʻuluaki ki hono tolu. Vakai hono ʻikai lelei, hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. ʻOku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu naʻe hifo ki he kava ē, ki he kava ʻo ʻĒlone. Naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu. Hangē ko e hahau ʻo Heamoni naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina. Ko e moʻui taʻengata. ʻOku ou fakamolemole teʻeki ke u lave ki he konga ʻo e folofola ni. Tuku mai pē muʻa ke u kiʻi talatalanoa ʻi he kiʻi piokālafi ʻo e mahino ʻa e kiʻi motuʻa ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e faʻē ko eni. ʻOku ou fakamolemole atu ko e ngaahi manatu pē ia ʻa e kau faifekau. Haʻu kotoa pē ia he kiʻi meʻa naʻe teuteu. Pea ʻoku ou tangutu ʻo fakakaukau, ko e hā ha toe meʻa te u toe hū mai ai. Mei he ʻuluaki talanoa he melie. Ko hono ua, talanoa he masani. ʻE toe hoko mai pē ʻa e pēteliake ia, ʻo toe fakaaʻu ʻe ia ʻa e meʻa naʻa ku fakaʻamu ke u lea atu ʻaki. Kae tālunga he ko e folofola, heʻikai lava ʻe ha sikola ke ne hanga ʻo ukufi ʻa e loloto ʻo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Te u foki ki heʻeku manatu. Ko Mele, hangē ko e ngaahi manatu melie. Ko e fefine naʻe manako ke fāite maʻu pē he toʻukupu ʻo Sīsū. ʻIkai ke u ʻilo au pe naʻe anga fēfē folau mai ʻa Mele mei Tonga ki Nuʻusila ni. Ko e kiʻi meʻa pē heʻeku mahinoʻi, naʻe nofo ʻa Mele he ʻapi e tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Fakatahataha, ko Paulaula pea mo Vai. ʻO nautolu ko e Siasi Fakatahataha, mahalo heʻikai ke mou hanga moutolu ʻo fakatokangaʻi ʻa e fefine ko eni, he naʻe kau ʻa Mele ia ʻi hono puhipuhiʻi e Siasi Fakatahataha. Ko e kamataʻanga ia ʻeku fakatokangaʻi e fefine ni, tangutu pē ʻo fāite he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ʻa Mele naʻe toe fāite hangē ko e ngaahi vahevahe ha toe ʻū feituʻu kehe. Tangutu pē he ʻapi ʻo e tangataʻeiki faifekau ʻo fai ai pē ʻa e tānaki koloa. Pō ni, te u talanoa he mahuʻinga e lolo. ʻO meʻa mai ki he kiʻi hina lolo ko eni, ʻoku ou toʻotoʻo mai he ko e talanoa ia ʻo e Saame. Ko e Saame 133, ko e ʻuhinga ʻeku toʻo mai he pō ni, he ko e Saame ia ʻo e ʻaho naʻe hiki ai ʻa Mele, ʻaho 19 ʻo Sepitema 2023. Ko e ʻaho ia naʻe malama mai ai e maama ʻa e ʻOtua kia Mele, ʻo fai ai ʻa e fefaʻuhi, ʻo aʻu ʻena fefaʻuhi ki he puleʻanga ʻo hangē ko ia ʻoku tau lau ʻilo ki ai. Pea fai mai e nofo ʻa Mele, ʻoku ou fakamolemole atu, kau ngāueʻaki faʻa talaloto pea ko e taimi ia naʻe kamata ke fakavaʻe ai e ngāue ʻa e fāmili. Faʻa talanoa ki ai ʻa e faifekau sea lolotonga ʻene lautohi. Pō ko ia, ʻoku ongo mai pē foʻi meʻa ke tuʻu ʻo ʻalu ki ʻapi homau mehikitanga. Talanoa mālie moʻoni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou feinga ke fakahokohoko ʻa e ʻalunga ʻo Mele. He ʻoku ou tui au ʻoku tau sio tautolu he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku ou nofo fakaʻata e ʻalunga e fefine ni. ʻO hangē ko e ngaahi vahevahe, ko e fefine naʻe anga maʻopo ʻo manako ke tangutu ʻo fāite ʻo tānaki koloa lelei. Haʻu pē ʻa Mele ʻo nofo fāite he ʻapi e faifekau. Hoko ʻa e tuʻu ʻa e tangataʻeiki faifekau sea ʻo e feohiʻanga, ʻalu ki ʻapi ʻemau mehikitanga heʻene talangofua. ʻAlu atu, ʻoku ʻi ai ʻa Mele. Mou sio ki he ʻalunga ʻo Mele. Hand over pē mei he ʻapi e tangata ʻa e ʻOtua, ʻo toe ʻomai pē ki he tangata ʻa e ʻOtua ke hoko atu hono tauhi. ʻIlonga, ʻilonga ʻalunga ʻo Mele. Ko e Saame ko eni, ʻe 133, ko e lēsoni pē ia ʻoku ngāueʻaki fakamāmani lahi. Pea ʻoku ou manako leva he kiʻi ʻuluʻi tohi, ʻo e tohi ʻoku pehē ʻi lalo: Ko e kumuni loto ʻa haʻa fefine. Pea ko e fakalea leva ʻi he kiʻi pē lea naʻe pehē: Hono ʻikai sai mo lelei ke nofo feʻofoʻofani. Ko e Saame 133, ko e Saame ia ʻa e pēteliake ko Tēvita. Pea ʻikai te u toe fuʻu lave ki he hisitōlia ʻo Tēvita, kuo tau lau ʻilo. Naʻa ne fakalāngilangiʻi pē ʻOtua heʻene kei leka. Nofo tauhi e fanga sipi hono ʻeiki mo hono fāmili. Ka naʻe ʻikai mahuʻi meia Tēvita ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakaikiiki ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u talanoa ʻi he Saame ko eni he kiʻi konga ʻe ua. ʻUluaki, hangē ko e lolo lelei. Pea ko hono ua, ʻoku hangē ko e hahau ʻo Heamoni naʻe hifo mei he moʻunga ʻo Saione. Heʻikai hala ke tau pehē ʻi he ʻalunga ʻo Mele naʻe ʻikai mavahe mei Saione. Ko e lolo, ko e aoao kakala ia ʻo fai ʻaki hono haka e lolo. Pea ko hono aoao ko ē ngaahi kakala, ka ko e taimi ko ē ʻoku lalo ni ai pea mix ai e ngaahi kakala kehekehe, pea toki maheʻeheʻa, pea toki ʻalaha hake ʻa e lolo ko ia. ʻIkai ke hala ke tau pehē ko e lolo ia naʻe ngāueʻaki ʻe houʻeiki taulaʻeiki ʻi hono luluku maʻu pē ʻa e potu naʻe ʻafio ai ʻa Sihova. Talanoa e Saame ko eni, pea ʻikai ngata ko e Saame ʻa Tēvita, ʻoku ou toe siosio hake ki he taumuʻa e Saame, ko e Saame ʻo e ngaahi ʻalu hake. Manatu ʻoku ou talanoa eni ki he lēsoni e ʻaho naʻe hiki ai ʻa Mele. Fefaʻuhi e ʻOtua mo Mele he ʻaho ko eni, ko e hiva e ngaahi ʻalu hake. Kapau te tau fakaloloto ki he loloto e hiva ʻalu hake, ko e ngaahi Saame ia naʻe hivaʻi ʻe haʻa ʻIsileli he taimi ko ē naʻe foki ai e fakahē. Hiva fiefia ʻIsileli. Tuʻu ʻenau fakakaukau ko e foki ki ʻapi. ʻIkai ko e hiva ia naʻe hivaʻi he ʻaho naʻe ʻalu ai ʻa Mele. Ko e hiva fiefia he ko e ʻalu ki ʻapi. Pea u toe siosio hifo ki hono himi ʻo e ʻaho naʻe siʻi hiki ai, ʻoku fai fuʻufuʻunaki pē pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misitelio talu pē ia mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ʻoku ne heka he afā mo hala he peau. Sio ki he natula e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha tangata ia ʻe lava heka he peau. Ka tau sio ki he hāʻeleʻanga ʻo Sihova he ʻaho naʻe hoko mai ai ʻo ui ʻene kaunanga, Naʻa ne heka he peau. Ko e fefine naʻe tokanga ki he mahuʻinga ʻo e lolo, he aoao kakala. Tā ko e fielau hoʻo ʻalahā, Mele. Tā ko e fielau hoʻo ʻalahā, he naʻa ke aoao kakala. Kapau ʻe ʻi he fāmili ʻoku aoao kakala he loto fale ʻo e fāmili. Kapau ʻi he siasi ʻoku aoao kakala Mele ai. Ko ʻene tātānaki koloa pē ko e lolo. ʻAho ni, fielau hoʻo ʻalahā. Hoko atu pē he poupou ʻa e kau faifekau, ʻikai ngata hoʻo faite, pea ʻikai ngata hoʻo ʻalu ki he kolo masani, ka ke toe ʻalaha. ʻE hala ke tau pehē, tau lea Tonga ko e mapaki ʻe fā kae hā, kei ʻalaha. Neongo kuo pakiʻi e foʻi fā ʻo mavahe ka ko hono tuʻuʻanga ʻoku kei ngangatu pē ʻalaha. Tau sio ange kia Sīsū, ko e hā e meʻa naʻe ʻalaha ʻia Sīsū? Naʻe momosi hono sino matelie he ʻakau fakalava. Pea tō hifo pea ʻave ʻo telio. Kae ngangatu mo ʻalaha. ʻIkai ʻoku ta pātapātā ai. Lahi pē ngaahi lolo ia. ʻIkai ke u talanoa au ki he ngaahi lolo. ʻI ai e lolo. Ko e lolo ʻo e fepolepole. ʻA ē ko ē naʻe ʻunuʻunu mai e fefine kia Sīsū ʻo ne fahiʻi ʻene hina ʻalapasita. Pea ne hanga ʻo tākai ʻaki e vaʻe ʻo Sīsū. Naʻe toki liukava e fefine he ʻaho ko ia, tā ko e ʻanga e lolo ko e toʻukupu. Ka mou ʻilo, naʻe polepole e tangata ia he lolo, he ko e meʻa ia naʻe fai ʻaki ʻene fakamanimani. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻaki ʻene kumi tangata, ko e ʻalaha ko ē e lolo ko ia. Hūfanga he fakatapu. He ko e taimi ʻoku paniʻi ai pea toki tele atu. ʻE muʻa ihu kotoa pē kakai tangata follow atu he nanamu ko ia, ʻalaha ko ia. Sai pē ʻikai ke toe pehē he ʻaho ni ia. Kuo nonga e ʻalaha ia ko ia. Mele. Naʻe ʻikai mahuʻi e uʻi ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Mele. He naʻa ne ʻamanaki ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni ʻi heʻene moʻui. Ko e ʻaho ni, kuo tatau mai ʻa Mele. Ko e lave ko ē ʻa e Saame 133, vakai hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai ke nonofo e kāinga ʻo fakataha foki. Fefine naʻe tokanga ki hono fāmili. Ko e fefine naʻe feinga pē ke fakaʻuaʻu atu ʻa e lolo fakaʻalaha ʻa e ʻOtua ki hono fāmili. He ʻikai ala ia ʻe fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Naʻa ne kole ange, fakaaʻu ʻa e telefoni, kau lea ki he mēmipa kotoa pē hoku fāmili. Mou sio ki he ngāue ʻa e fefine ni. Lolotonga ʻene kei tautaʻa he faingataʻa. Langa pea uhu, ka naʻe feinga pē ke fakaaʻu atu ʻa e lolo fakaʻalaha ʻa e ʻOtua. Mou fakaava e telefoni kau lea ke fakaaʻu atu ki hoku fāmili. ʻIkai ala ke tau pehē ko e fefine ʻo e ngāue fefine, ko e faʻē ʻo e fita. He ʻoku ʻikai ko e makatuʻunga houʻeiki fafine motu. Tautolu kotoa e pō ni ʻetau fita, koeʻuhi ko ʻetau taʻu motuʻa, ka ko e ʻuhinga ʻetau fita. Moʻoni e lea e poto ko Solomone. Ko e makatuʻunga ʻetau fita, koeʻuhi ko e ʻikai tau tokanga ki he meʻa ʻoku matamatalelei mo hoihoifua. Ka ko ʻetau fita, ko ʻetau feinga ke fakaʻalaha atu ʻa e lolo ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻIkai ko e lolo ko e fakanonga. ʻIkai ko e lolo ko hono tākaiʻaki pea panofo ʻa taulaʻeiki. Tau sio ki he fakaʻeiʻeiki e meʻa ko e lolo. Ngāue ia naʻe siʻi fai ʻe Mele, siʻi muimui holo pē he ʻapi ongo taulaʻeiki ko eni. Fai ai pē tofitofi kakala. Ko e ʻaho ni, kuo fahiʻi ʻe Mele ʻa e hina. 2 Kolinitō vahe 4 veesi 7. Pea ko e anga ʻo ʻemau maʻu e koloa ko ia ʻoku faʻohina kelekele pē, koeʻuhi ke ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e makehe atu e mafai. Ko e pō ni, ʻaho naʻe hiki ai ʻa Mele, naʻa ne hanga ʻo foaʻi e hina. Pea ne tuku e ngeʻesi hina ʻi māmani he ko e kakano. Meʻa pē naʻa ne toʻo, toʻo atu e lolo ke tākai ʻaki e toʻukupu ʻo Sīsū ke fai e fakafeʻao he hau. ʻIkai toe mahuʻinga e ngeʻesi ia. Tuku e ngeʻesi hina ia ai. Meʻa pē ʻoku mahuʻinga ko e lolo. Siʻi toʻotoʻo atu. Faite he toʻukupu e ʻOtua, fai hono tākai mo e fefaʻuhi ʻi he puleʻanga masani. 2 Kolinitō vahe 4 veesi 16. Ko ia, ʻoku ʻikai te mau foʻi, he neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni. Ko e talaloto eni ʻa Mele. Neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē fakafoʻou hono tangata ʻi loto, hokohoko ʻaho pē. Ko e fakafoʻou hotau tangata ʻi loto ʻikai fai ʻa heni. Fai ia he ʻaho ko eni. Vaituʻua kitautolu ʻe mate. Pea tuku heni e kakano. Kae hā? Kae fakafoʻou kitautolu. Hotau tangata ʻi loto. Hokohoko ʻaho pē. Aʻusia ʻitāniti ʻo e moʻui. ʻOua te tau faʻa pipiki he meʻa ʻauha. ʻOua te tau faʻa fepolepoleʻi he koloa mo e ngingila mo e matangi ʻo e matelie. He huʻi kotoa pē ia ko e ʻauha. Pau ko e tangata tuʻumālie koe ke polepole ho koloa. Tuʻu mai ko fotu atu he pō ni. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni. ʻE tānaki kotoa pē meʻa ia ko ia tuku ʻi māmani. Kae hā? Ko e tangata ʻi loto fiemaʻu ke fakafoʻou hangē ko e kaunanga ko eni. Tā ko e meʻa ia naʻe siʻi tau pili holo pē he ʻapi e kau faifekau. Ko ʻene fiemaʻu ʻa e koloa fakaʻitāniti, ʻoku ʻikai fiemaʻu e koloa ʻe ʻauha mo mole. Pea ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia. Kuo ʻalu atu ʻa e faʻē ni ki he puleʻanga taʻengata. ʻE fai ai ʻa e fakafeʻao ki he hau. Kaungā Kalisitiane, tuku mai kau fakamāʻopoʻopo atu eni. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni. Naʻa faifai moʻoni e kiʻi hiva ko ē ʻoku pehē, ko ʻetau holoholo melie ka te tau ʻilo nai hotau ikuʻanga. Ko e ifo ʻi he holoholo melie, Ke te ʻilo pau, ʻe ʻi ai e ʻaho, ko e ʻaho ʻe fakaʻalaha ai e meʻa kotoa pē naʻa te fai ʻi he moʻui ni, he moʻui ʻo taimi, ke tau fangafanga atu ai ki he ʻitāniti ʻo e moʻui. ʻOfa lahi atu, Mele Latavave, hū mo e fakaʻapaʻapa ʻo Sito Kakano. He naʻe fai ai e feohi, naʻe fai e talanoa, naʻe fai e ngāue fakataha. ʻA neongo kuo ʻalu ho laumālie ki he potu ko ia, ʻe tuʻu pē muʻa ke mau hūfanga atu ʻi he okooko kakala naʻa ke fai. ʻI ako Sope ai ʻa e uitou, fānau, fanga mokopuna, ko e fehuʻi, ko hai te ne tongia ʻa e tuʻunga ʻo e faʻē ko eni ʻi he loto fale, ke ne hoko atu e ukiuki kakala? Koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Fai kotoa pē ʻene huafa Tamai, ʻene huafa e ʻAlo, pea mo e huafa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva ʻOhofoa, Fonu mo e Moa, ke toe fai mai haʻatau hiva fakaʻosi pē ko ia te tau himi tuku leva he fakaʻosi ʻa e ngāue ʻo e pō ni. Fakafetaʻi. Talanoa pē ʻa e Peteliake ki ʻOhofoa, ʻoku ou manatu ki he mate ʻemau kui ʻa Pua pea mau fononga atu. Fakalata ʻaupito ʻa e kiʻi kolo ko ʻOhofoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE, ka ko au, ke ku kato leta vala, toʻo ia ki ke toʻo vala. Foʻi ia ke he ka lele ia ki foʻi kuka ia he loto vala. Pea ʻoku ou pehē, Mati, naʻe anga fēfē hū e kiʻi foʻi kuka he loto kato? Fakafetaʻi, ko e anga pē ia tala ʻo mautolu. Ko e ʻa mautolu ko ē mei ʻOhofoa, ʻoku mau fakafetaʻi. Koeʻuhi ko ʻemau fepikitāki he. Mālō. Hili e hiva ko eni, pea tau hoko atu ki heʻemau himi tuku, mālō. tau fakamālō ki he kau hiva ʻa e Fono Muimua, fakakakato ʻetau hiva. Kole muʻa ke tau hiva heʻetau himi fakaʻosi, ʻo kātaki pē ʻo hiva tangutu mai pē, 386 e himi. 386, kātaki ke tau hiva. Ka tau ka ongosia e faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. ʻE mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, potungāue eni ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ai kolo ke lava ai tofiʻa. ʻE mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Tau fakaʻosi pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻo mamaʻo ʻe tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Hoko maʻu ai pē tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻa e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he pō ni, ʻoua naʻa hili, kae fai ke taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau loto. Fakatapu ki he fahu, fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ki haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau sea, Siasi ʻo Hefusipa. Fakatapu ki he siʻi kau taulaʻeiki kotoa pē, ʻanautolu e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Kae ʻumaʻā e siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻo e fale mamahi. ʻE tapu mo e motuʻa ni ke fai atu ha fakamālō. ʻUhi pē ko e ʻaho mo hono mahuʻinga. Mele Laka Vave Vaka. Toka pē muʻa ʻo fakalakepa. ʻI Fale Kōlia. Ko e talatauʻanga ʻa Haʻa Māʻoniʻoni. ʻE tuku muʻa ke u siʻi fakamālō ia. Siʻo kāinga kotoa pē. Mei he ʻEsi ko Mahaʻafu, ʻOtu Muʻomuʻa, Fanga ko Fēfē, mo e Vai ko Latai, kae ʻumaʻā e Fonu mo e Moa. Toe pē kiʻi lau miniti. ʻO fakahekeheka ʻo folau. Tau ia ko e māvae, ko e fai ha fehita. Ua siu ʻi tuʻa tonga ka toe liu mai. Ke kuo moʻoni ki homau loto. Tau fatongia naʻa ke fai. ʻInasi ai e faifekau kinautolu ʻEiki. ʻAve mo kimautolu hono kotoa. ʻO mau ō ai atu. ʻI he faifekau pule. Kau mai siʻi kau taulaʻeiki. Siasi ʻo Hepisipa. Mālō muʻa e siʻi tōʻonga. Ko eni pē ʻa e mataʻikoloa siʻi faʻē Pita. He naʻa ne moʻui ʻaki. Pea kanoni ʻaki ʻa ʻene loto. ʻO kaunanga fai fatongia ʻi he loto fale ʻo e siasi. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai. Tuku homou taimi. Ke tau ʻaofia ʻa e kaunanga ko eni. Ka ko e faʻē Pita ʻoku loto fale. ʻO mālō lahi atu. ʻI he kalapu toʻutupu ʻo e fonu mo e moa. ʻUhi ko e tuku homou taimi. Ka mou meʻa mai ke fai siʻoku fakalotolahi. Koloa mahuʻinga e fononga ko eni folofola. Fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē. Fanga ko fēfē mo e vai ko Lakai. Ko mou meʻa mai he efiafi ko eni. Hangē kuo tonu ha toʻo fatongia. ʻI hoʻomou meʻa mai, tau kaungā fakataha. ʻI hoʻo piki uma. Tau vahevahe ʻa hoku mamahi. ʻO mālō atu. Siʻi kāinga kotoa pē. ʻO mele lata vave, ʻi he ʻotu muʻomuʻa. Kae ʻumaʻā e ʻEsi ko Maʻafu. ʻApi ko Sia ko Lupe mo e Valu. Huni ʻo Fonua Malu. Ko eni pē siʻeku tatau. Mālō hoʻo tōʻonga ʻiate au. Tuku ā ke u folau. Manatua siʻeku tukutala. ʻO tuʻu mo e folofola siʻetau mataʻikoloa. ʻIsa naʻa tō ha taha. Ka ʻikengia e motuʻa ni. ʻI fakamālō tuʻa ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Taumālie mai ʻa ʻene kelesi mo ʻene ʻaloʻofa. ʻoua mei langi ha tāpuaki mo ha monūʻia. ʻI he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakamohe mei ʻulu. Fakamolemole pē. Te u toe ʻi heni pē ʻapongipongi. ʻI siʻi ʻaofia fakaʻosi. ʻO te u fakahekeheka e folau e kaunanga ko eni. Te u fakahekeheka ʻene folau. ʻI he pongipongi Pulelulu. Mei he 7 ki he 12. Efiafi ʻapongipongi te u ʻi heni pē. Kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie. ʻIa ke meʻa mai. Ka kau ā tengi ia. ʻE mole kuo hoko. Leveleva fakahoha. Kau tatau atu. Fakamolemole pē. Ko e kau sea kau mai siʻi kau taulaʻeiki. Kāinga ʻofa kotoa pē. ʻI ai e foʻi pate kahamu. Ko e teuteu he uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Ke mou ʻoho fononga ki he hala fononga. Leveleva fakahoha, kau tatau atu. Ko eni ʻa homau loto, mau foaki atu kakato. Siʻi ʻaloa pē ʻi hoʻo ʻofa ʻaufuatō. Ko eni ʻa homau loto, mau foaki atu kakato. Siʻi ʻaloa pē ʻi hoʻo ʻofa ʻaufuatō. Fale masiva, Pelesiani, pea mo ʻAmanaki Nei ke foaki. Ko e tofiʻa maʻa Hepisipa, pea ko e maʻuʻanga ʻi Kaukau ola fāmili Hepisipa. Fale masiva, Pelesiani, pea mo ʻAmanaki Nei ke foaki. Ko e tofiʻa maʻa Hepisipa, pea ko e maʻuʻanga ʻi Kaukau ola fāmili Hepisipa. Kaukau ola fāmili Hepisipa. Kaukau ola fāmili Hepisipa. Ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ʻeku moʻui. Tāpuekina.